Rhythm study 3. Da da da. 1, 2, 3, 4. Da da da. Rhythm study 4. Da da da. 1, 2, 3, 4. Da da da. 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 2, 3, 4. Time shalosh. Time shalosh. Time shalosh. Time shalosh. Badu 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 du de du da du ba. Hey. Study 6. Shaf 6. 1, 2, 3, 4. Time shalosh. Rhythm study 7. 1, 2, 3, 4. My Dinner with Ronald, Improvisation Study A. 1, 2, 3, 4.